iti mangisursuro. Ngayon po nakelte apo dito probinsya tayo nga Ilocos Norte. Iso na apo ket Master Teacher 1 Edzay Agripino P. Santos Elementary School. Iso na apo ket SELG Advisor, School Paper Advisor of the Sparks, iti Research Coordinator, Learning Action Cell Session Coordinator, Comprehensive Sexuality Education Focal Person, Araling Panlipunan Club Advisor ken Mathematics Club Advisor ken Outstanding Teacher Category 1 iti 2025 Gawad Lamang Regional Search Awardee. Hintay makayo naman na po live and exclusive ni Mr. Ricky Mark Ancheta. So Ricky, happy Teacher's Day. You are live and exclusive in Bombo Radyo Lawag. Thank you very much, sir. Naimbag rabi tayo amin, gagayang kanya kapsat, naimbag rabi, Bombo Radyo Lawag. Yes, sir. Naimbag nga bigat mo, sir. Iti ratoy nga aldaw, iti Domingo, for sure. At nakay nga mangisursuro, iti talagang agsa-celebrate. Kaya ti apo nga aldaw. So, mo na ti amin, sir, kaya ti man nga maamuan, iti pakaistorya kasanuka nga nagbali na kas maisa nga mangisursuro. Dahito iti talagang inararapaap mo, sir. Asipod idi sikaket maisa nga obingensa. Manen imbag rabi itay amin, gagayang ken nakapsa nami imbag abigat. When ako dahito yung profesyon ket iso iti dream ko nganipod idi agbasbasa iti umuna ako nga apay dahil di kurso nga pinili ket gaputa idi grade 4 na idagbasbasa at iti Don Galicano Orafales Memorial Elementary School ket nariknak ako iti discrimination. It's because of my physical appearance, kinangisip kulot iti buok na dakkel ganiti mata kaya po iti mangmangeg ko nga kanayon, and that was my first one of discrimination. So nga nagbalingnak nga nagpurtiginak akas may sa maestro tapno ni kasta malappedan wenno maikkat wenno mawaswas dayto yung imahen kadigiti ubing agbasbasa. When sir talaga amo tay meten may sa kadigiti problema iti uneg ti pagadalan ket pakaseknan iti bullying. So napintas nga dati iti mesa kadagiti advocacy tayo iti panangpukaw no panangputed iti panaguyaw ay nga papaspasaran dagiti nagdudumang estudyante iti uneg iti pagadalan. So idi nagbalin ka nga mga isursuro, Sir Ricky, anamet dagiti kangrunaan nga kumbaga kasi dagiti na mabasbasak online nga dagiti i-share daan ti kangrunaan nga na isursuro, dagiti mang isursuro yo nga saan nyo pulos nga malipatan. So, da kayo akas mesa nga mang isursuro, ano dagiti banag met nga kalikagom yung ipasagapsep, kadagiti estudyante yo, ken agingga iti panagdakkel-daket, kayat yung handan to pulos nga malipatan. Dahito yung isursuro yo, Sir Ricky. At iti may sa apo, detay panang TED, iti panang respeto, iti padatay nga tao, tanuman tayo, whatever the status, whatever the race and appearance, iti ubing ang makikita da, kas kuma dito classmates da, ket haan nga mabalin nga aguyaw, when haan nga mabalin nga i-discriminate iso da, iti grade 2 nga gapo iti physical nga kaanyuan da. Kaya may sapay, akas may isang manlursuro iti division iti lawag, at dami dati makun ko namin child protection policy, at dito yan, at ijay libro, sorsuroten mi, kakanayon mi nga ilawlawag, kadigiti ubing, mi ipanggep iti masapol nga ubraen da, iti uneg, iti pagadalan. Ken kangrunaan na iti napintas, ken napayaat, ang panagpupugali, nga ipakitahan na iti bagbagida, kadikit di, kadigiti classmates da, digiti naganda ka masabsabat da, ken kastamet, nga panagrespetar, kadigiti teachers, iti uneg, iti eskwela. Sir, no i-compare tayo iti traditional mode of learning. Okay, digiti estudyante idi, kintatanga parawen talaga nagdakkel iti naggidjatan na, no difference na. Sir Ricky, kasi syempre idi kat mano-mano, libro, di ba? Gamtata, nadaagam mo ang cellphone technology, talaga nga nakalalis sulaengen, iti panagkalap, pero iti impormasyon, aglalo, no, agpaarami ka kumat assignments, Sir Ricky, at nalakalaengen ng sarakan, iti internet. So, akas may isang magisursuro, kadating nga moderno nga panawen, Sir Ricky, kasano iti kinarigaten, iti panagbalin akas may isang mangisursuro, Sir Ricky?
Sir, dakkel nga anos iti masapul tayo para iti panang taming ken panang mold iti skills, talento ken abilidad ditoy anak tayo iti pagadalan. Ni diyon una na ako iti pelang tumungtong nga DJ teacher ket napintas iti panang respeto mo mangipakita iti agkakapintas mo gali mapamubitbitan daday bitbitbitan nan ngem itata po, mabalin na kapay nga dong pare ni Tubing hampay nga makapag-sorry. So, alam, antay nga may gawidan det at agpapadamet iti senaryo, hamid lang iti eskwela, nino kit iso amin ng eskwela. Iti pagpintasan ni itata, it's because we are now in the modern world, ket computer, kada cellphone, laptops, iti usari gidi ubing, ket isumet iti usaren min no mangtulong kadigiti ubing nga mang enhance kadigiti disiplina da digiti panang respetar ken amin so daytoy technology ket mangted kadatay met iti napintas na pagbalbaliwan digiti ubing ta mangited tayo laing iti digiti rules and obligations ng obra enda mga atiyo nga teacher isu iti mapan iti division level sa division level isu ni Ranyag Award. So there are sets of interviews, there are sets of papers na muobra. Kasi mo man iti number 1 is na ako, isumet iti mapan iti regional office iti papel na. Sa region talaga nga narigat iti inobrami, nagipasa kami papel, so you need to get the requirements of 70 points, the iti innovations, the demonstration teaching, lesson planning, instructional innovations, material innovations, and community service. Di ba iti may isa nga dakkel nga nagpuntusak ta aktibak diti barangay ni. And then, after iti 70 points, at damanin iti interview na, dati interview na ako nga digitay heads of the regionals, nakadandana, iti pa nag-interview dyan. Digitay regional director iti CST, mga chief ng mga regional in DepEd. And aside from that, meron ding pangmalakasang demonstration teaching. So you only need to prepare 15 minutes of lesson planning and 15 minutes of PowerPoint presentation. Then, 15 minutes na demonstration teaching. So 30 minutes is the preparation. And then, after that, nag-irwar ni Department of Education sa Region 1 iti qualified nga outstanding teacher in Region 1 together no sino iti agsao kadijay nga category ket napagasatan tinumutibya nga as one of the 5 outstanding teachers siya kay pinapagasatan nga nagsao ng 30 words of gratitude in behalf of my co-teachers, my awardees and finalists in the region Lampang. Gawad Lampang. DJ sir, iti proseso na narigat adungem work it amin nga rigat nga puypuyat. Yes sir, talagang very proud kami met nga kailyam gaputa si ka iti mestra kadagiti napili nga kumbaga napili nga mga representar kumbaga iti syudad de Lawag iti intero probinsya ting Ilocos Norte iti Region 1. Kasapay ko Sir Ricky ket itutuloy mo dagiti nga napintas nga aramidem para kadagiti estudyante para iti pagsayatan iti komunidad iti kunada nga ruden haan nga mabukel iti mes nga profesional da kami nga profesional no haan nga gapu kada kayo nga mangisurusuro. Okay, tira ti agundaway Sir Ricky makadkadwata pa iti partner ko ni Bombo Cristel Tabladillo na dapat ikayat mga saludsudan. Bombo Cristel, go ahead. Thank you, Bombo J. Naimbag na bigat mo, Sir Ricky Mark Anchet. And of course, happy Teacher's Day, sir. Naimbag na bigat, ma'am. Sir, manugayam iti tawon mo nga mangisurusuro? Sir? 4 years of teaching, ma'am, and I'm 28 years old. So, 4 years, anamat dagiti kapadasa mon kas maysa nga mestro wano mangisurusuro, sir? Actually, ma'am, iti kapadasa kon, point out ko latan, this is the best nga kapadasak nga nagisuron for the 4 years.
Ijay Casil Elementary School, nagipakatag iti research nga nangted iti napintas nga resulta kadigiti ubing effectiveness of the gamified strategic intervention materials and araling palipunan pa ita talagang iti connotations namin iti estudyante araling palipunan is the most bored subject. So nga data met iti impact ko tang waswasek magdayta nga idea iti ubing that AP is not boring a subject. But AP is the most interesting subject because it talks about geography, history, the people behind our success, the achievements and contributions of the people. So, yung una na namin data, ma'am, paborboring ito ubing ko, iso nga nagrami dati gamification activities ito ubing, kaya nagbalin participative ito ubing ko, para hindi naman excited because one of the factors is the gamified strategic intervention materials. So it enhanced the logical and reasoning skills of my grade 5 learners at Casili Elementary School. So and another one nga inted ko sa region is that anin AP project tumulong agmulat nateng itan ang maaramid awal tarday para kadigiti agbasbasa nagmula digiti ubing iti grade 4, 5 and 6 tapos hindi kasta may ikanda iti nutrition tapos hindi kasta may ikanda iti ubraen iti balayda ala ang eskwela da nagiti agmula da pa iti barangay da iti natnatay nga tumulong metlaeng for the improvement of the status gadi-giti ubing agbasbasa jay Casili. So di siya ma'am iti duwa na kaya ito nga i-share. Okay, sir. Kada ito, sir, kat naadama na iti agkalikagom na mat, iti mga iti profesyon nga kinamestro, ken kinamestra, anya iti mensahe tayo kada-kada, sir. So agan-anos kayo nga agbasa na laing at dingko, our future teachers, napintas iti mangisuro, napintas iti agyan iti eskwela. Ngem iti masapul tayo ket anos nga mangisuro kadigiti ubing, anos nga mangted iti nasaysayaat ang masakbayan da ken kinaanos tayo nga agubra digiti anyaman nga dokumento wenno anyaman nga papeles adu iti papers nga ipapaubra iti Department of Education iti Central Office. Kaya ado iti panubo, ngem ado metlaeng iti ragsak ken ayat nga maawat tayo if we do our job well in the school or in the classroom.